Үтүө күнүнэн Мичил детсад үлэһиттэрэ уонна уһуннук бу детсадка үлэлээбит ветераннар уонна биһигини эҕэрдэлии кэлбит ыалдьыттар, биһиги сиэттэрбит. Бүгүн кырдьык даҕаны биһиэхэ долгутуулаах күн. Ол курдук биһиги бу улууска аан бастакынан аата детсадка иҥэриллэн үйэтилиннэ. Бу быраатын биирэ хабан ылан сыалай педагогическай династия аатыттан туруорсан быйыл бу маннык үөрүүлээх быһыыга-майгыга кэлэн ийэм аата үйэтиллибититтэн мүһүрдээҕин үөрэбин, долгуйабын. Уонна дьэ улахан махталбын улуус баһылыгар Дмитрий Ивановичка, улуус депутаттарыгар, Майа сэлиэнньэтин баһылыгар, депутаттарыгар уонна ону туруорсан элбэхтик сүүрбүт-көппүт детсад коллективыгар, кини ветераннарыгар бэйэлэрэ илии ууна мунньахтаан оҥорбут дьыалаларыгар эһиэхэ барыгытыгар наһаа улаханнык махтанабын. Бары доруобай буолуоҕун, бары кырдьар диэни билимиэҕин. Бүгүн көрөмүн үөрдүм. Мин оҕолорум сылдьыбыттара бу сиэттэрим сылдьыбыттара бу детсадка. Онон бэккэ диэн барыгытын бэлэттиибин. Биһиэхэ үөрүүлээх күн буолла. Биһиги күн күбэй ийэбит, эбэбит, хос эбэбит Зыкова Анна Егоровна аата Майатааҕы Мичил оҕо уһуйааныгар иҥэрилиннэ. Онтон биһиги аймахтар уонна Васильевтар учууталлар династияларын чилиэннэрэ сүрдээҕин үөрэбит уонна киэн туттабыт. Уонна оттон бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһини тэрийэн ыыппыт Мичил оҕо уһуйаанын коллективыгар уонна улуус бары салайааччыларыгар биһиги аймах аатыттан улахан махталбытын тиэрдэбит. Биһиги иннибит оттон бу саҥа дьыаланы тэрийиигэ бастакынан ылсан үрдээх улахан дьоһуннаах үлэни толорон, ыҥыыр атына сылдьан Дьаҥхаады, Доллу, Моору, Хаптаҕай нэһилиэктэригэр бастакы уһуйааннары тэрийбит киһи. Ону чиэстээннэр дьэ бу улуус администрацията уонна депутаттар Биһиги аатын бу Мичил детсадка иҥэрбиттэриттэн биһиги сүрдээҕин үөрэбит, долгуйабыт уонна махтанабыт.